İnci, şans, bolluk, bereket enerjisini çeken, aynı zamanda doğurganlığı artıran ve aile içindeki huzur ve neşe enerjisini de çoğaltan bir taştır. Dişil enerjiyi dengeler ve kullanan kişiye bolluk, bereket enerjisi çeker. Kemik rahatsızlıklarında ve büyüme döneminde çocuklarda kemik büyümesinde destekleyicidir. Cildi güzelleştiren birçok bakım ürününde inci kullanılmaktadır. İnciyi test ederken gerçek incinin yanmadığını ancak sahte türevlerinin ateşte eridiğini gözlemleyebilirsiniz. Orijinal inci ürünlerine ulaşmak için taşmabet.com'dan bize ulaşabilir. Daha fazla bilgi içeren içerikler için Instagram'dan takip edebilirsiniz.